150 усумҭа инареиҳаны иаашьҭуп асоциалтә ӡыргара афестиваль иҿыцу адунеихәаԥшышьахь. Аицлабра рхы аладырхәит 10 инаркны 54 шықәса рҟынӡа зхыҵуа аӡыргаратә маҵзурақәа, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русзуҩцәа, апрофессионалтә дизаинерцәа, астудентцәа, аҵаҩцәа. Авидеонҵамҭақәеи акыдҩыларақәеи рҿы иаадырԥшуеит иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿы иҟоу еиуеиԥшым апроблемақәа, арҩашьыгатә маҭәашьарқәа, аҩыжәра, аҭаҭын ахара, амҩадуқәа рҿы ашәарҭадара, ахатәы бызшәа ахьчара, аҵарҭышагара, иааҳакәыршан иҟоу аԥсабара ахьчара уҳәа убас ирацәаны. Аицлабра зҽалазырхәыз ражәақәа рыла, русумҭақәа маҷк иадамхаргьы арҭ ацәгьарақәа раԥырҟәҟәаараҿы изацхраар, рус нарыгӡеит ҳәа рыԥхьаӡоит. Сара сусумҭа зку абри аҭаҭын ахараҿы игылаз аҳа. Абри аплакат ҟасҵеит, сгәы иаанагоит Аԥсны аҿаргьы аҭаҭын ахара иаҟәыҵырц. Саргьы исахон, аха ҩымз ҵуеит икасыжьижьҭеи. Сҩызцәагьы расҳәеит, уи ибзиаӡам атәы икашәыжь ҳәа расҳәеит, нас ҩыџьа-хҩык иалоуп икасыжьызгьы аҭаҭын ахара. Афестиваль иҿыцу адунеихәаԥшышьа еиҿызкааз Аҟәа ахадара аусзуҩцәа ражәақәа рыла, досу имоуп алшара игәаԥхаз аусумҭазы абжьы ҭира афестиваль асайт аҿы. Уа икьыԥхьуеит аицлабрахь инашьҭу авидеонҵамҭақәеи акыдҩыларақәеи зегьы. Афестиваль афинанстә цхыраара анаҭеит ҳреспубликаҿы еиҿыркаауа еиуеиԥшым асоциалтә проектқәа ирызҿлымҳау амобилтә еимадара Аҟәафон. Таиф Аџьба имоуп ажәеинраала, иҟоуп убас аамҭакы, ашьхәақәа убом зынӡагьы ҳәа. Абыржә унаԥшы-ааԥшыр, убыс угәы каҳартә иҟоуп. Зегь рыла. Анаркоманиатә уҳәома, амҩақәа рҿы иҟоу уҳәома. Сгәы иаанагоит, аԥхьаҟа анеира ҳҭахызар, абыржәы зегьы ҳааидкыланы, зегьы ҳнапқәа еибаркны абри ҳақәызхуа апроблемақәа ҳаӡбароуп. Абри апроект иахәап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Аицлабраҿы аиааира зго русумҭақәа Аԥсны амҩақәа рҿы икнаҳахоит абаннерқәа ирынҵаны. Ҳәарада, имҩасуа ауааԥсыра урҭ анырбалак даҽазныкгьы иархәыцуеит, ацәгьарақәа зхылҿиаауа амзызқәа раԥыхра рҽазыршәарц. Амра Мҷыԥҳа, Саида Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра.